Ko Hikurangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Ngāti Porou te iwi. Engari, ko taku kōkā nō Ngāti Kahungunu, nō te marae o Iwitea. Ko Moumoukai tētahi o aku maunga. Ko Nuhaka te awa. Tētahi wāhanga o taku whakapapa nō Rongowhakaata. Nō reira taku kōkā, tana māmā, i whakamoea ki a Tihi Whānga i ngā mahi a ngā kuia me ngā koroua i ērā wā. 16 rāua. Ka mutu tana kura i te kura o ngā mihingare i Manutūkē. Ka mea atu a Te Kooti ki a ia, E aha ana koe ki tō tamahine? Ka mea atu, Me aha? Ka mea atu, Whakamoea ki te tāne. Ahakoa te tamariki hoki. He poropiti tērā mārama. Whakamoea ki te tāne, ka puta ki waho, ko te 12. Ko ngā 12 ngā reo ka rongona i te ao. Ka. Ki a au, ko tēnei taonga kua ūhuia mai ki runga i a mātou, he mea miharo. Tangata kaha hoki a Kingi ki te hiki i te kaupapa Māori, i ngā tapu. He tāngata pakari te hinengaro, he kaitito waiata, ērā mea katoa, he nui ōna taonga. Ā, i taku rā whānau, ka oho au, huakina au ngā ārai o te wini. Ka kite au te pohehe au he toka e noho ana i roto i te wai. Nā taku āta titiro ka kite au he poniponi kua whānau. Ka mohio au kei te raruraru. Ka meme ka kare taea e tāua te hiki te hoihora. Waimarie, nā te mea, ka tae atu ai, ka taea e ia tōna kotahi te tō te poniponi ki te wāhi maroke e ora ai tērā hōiho. Māku he mea, mea mīharo, i a ia e mirimiri ana, ka tū te poniponi ki runga. Ka puta mai te uwha nāna nei te pēpi whakawhānau.